Pozdrav svima i dobrodošli na Igraj se sa mnom. Danas imam doktora Drilla i Phila i radit ćemo nešto malo drugačije. Evo njega, dobro jutro. I naravno imam ove proizvode i pravit ćemo zube. Koristit ću ovu inteligentnu glinu u ovom videu. Koristit ću Play-Doh glinu. Cool! Da vidimo, imamo 5 različitih inteligentnih glina. Ova je magnetna. Onda imamo ovu platina, znači nešto kao srebrna glina. Onda imamo šljokičastu. I također imamo ovu pink metalnu. I zadnja je ova, to je plava glina. Ok, s kojom ćemo početi? Ne znam. Ok. Ovdje je naš oblik koji koristimo za zube. Možemo praviti regularne ili nešto drugačije. Wow, pogledajte ovo, skroz je pink. I stvarno se sija. Wow. Stvarno je super. Sviđa mi se. Ok, probamo da napravimo zub ili zube. I moramo pritisnuti jako. I onda ćemo imati 2 zuba. Da, možemo ih vidjeti. Samo moramo ostatak da skinemo. Ovo je malo teško. I malo sam pokvarila. Ovo je malo teško napraviti. Izgleda stvarno čudno. Moramo probati ovo ponovo. Mislim da ovaj put nije ispalo kako treba. Ok, uradit ćemo ponovo. Sada ću koristiti malo manje gline. Da vidimo. Mislim da je sada malo bolje. Samo ukloniti ostatak. I evo ga. Pa mislim da ima malo oblik zuba, bolje nego prošli put. Pa možemo ga staviti ovdje. I evo ga. Naš prvi zub je na mjestu. Ok, sada idemo sljedeći. Savršeno. Pogledajte ovo, sada je ispalo puno bolje. Ok, mislim da nije baš perfektan, ali mislim da nije ova glina savršena za ovo oblikovanje. Možda su druge bolje. Sada ću probati s ovu pink metallic. Jednorog. Teško je otvoriti. Ajde.
Evo ga. Ova je također metalik. Izgleda plastično. Pogledajte. Wow. Baš zanimljivo. Nije mekana kao prošla. Teža je i jača. Da, stvarno je elastična. Ali nije ko prošla. I stvarno ima taj metalik ton. Mislim da je ovo odgovarajuća veličina. Ok, stavit ćemo to tu. Wow. Ova je puno bolja nego prošla. Da. Ova je sačuvala svoj oblik. To ćemo staviti tu. Super. Sada ćemo da napravimo još jedan. Ipak ću ga ovdje staviti. Ok, sada ću da pritisnem. I evo ga. Ispao je veoma dobar. Uklonit ćemo sada ostatak. I njega ću da stavim ovdje. Ovaj je stvarno loš ispod, tako da moram da ga obnovim. Nije sačuvao svoj oblik, stvarno je ovo loša glina za uraditi ovaj projekat. Pa, stavit ću ovdje. Stvarno nisam sretna s formom ovoga. Sada ćemo da probamo drugu. Koji ćemo sljedeću? Možda plavu. Da vidimo. Mislim da će ispasti veoma dobro. Wow! Ovo je stvarno lijepa nijansa. Malo je ljubičasta. Ok, uzmemo malo sada. Malo ćemo ga oblikovati. I evo ga. Pritisnimo. Ok, da, wow. Ovo je stvarno uspjelo, stvarno je divan oblik. Ovaj ću staviti ovdje i uradit ćemo još jedan. Odlično. Samo ćemo ukloniti ostatak. Savršeno. Ova ide ovdje.
Sada idemo ostatak. Ok, Dr. Drilly Phil ima sve svoje zube u donjoj vilci. Divno izgledaju. Neki nisu mogli sačuvati svoj oblik, ali plavi su uspjeli divno. Malo su stabilnija glina. Ovi šljokičasti i svjetlo-rozi su jako loši. Ali eto, kako god, mislim da izgleda super cool. Doktor ima stvarno dobre zube i sada ću da uradim i gornje. Završila sam i gornje zube i nisam završila sve do kraja. Mislim da izgledaju stvarno super. Ima stvarno šljokičaste i šarene zube. I tu je malo ostatak gline koji je ostao od gornjih. Evo ga, štapići koji će da čuvaju doktora Drilla otvorenog. Stavit ćemo ih ovdje s obje strane, tako da usta ostanu otvorena. Evo ga, divno. Da, sada ćemo da izvadimo zube sa ovom mašinom. Ko od vas voli da ide zubaru? Stvarno me zanima. Napišite mi to u komentarima. Ovo je igra i puno je drugačije. Ali opet, voljela bi da znam. Pa počnemo s ovim. Idemo. I ne možemo više. Ok. Ovo ne uspijeva zaista sa ovom vrstom gline. Vidite? Uopšte ne uspijeva. Ali to je ok. Probajmo sa drugim. Ok. Mislim da ne uspijeva stvarno. Možda bi moglo sa Play-Doh, pravom glinom. Pogledajte kako to izgleda. Stvarno ne možemo izvaditi zub. Mislim da ova glina izgleda divno, ali nije idealna za ovu igru. Mislim ima dobrih zuba ovdje koji smo uspjeli da napravimo fino i oblika, ali ostali su ispali jako loši. Ali možemo probati ponovo. Da, ne može više. Da, ok, definitivno bi probala i sa Play-Doh, ali ovo je bilo zabavno, sviđa mi se šarenilost ovdje. Napišite u komentarima što mislite o ovom videu, da li vam se svidjelo, podijelite se sa svojim prijateljima, naravno pretplatite se na naš kanal za nove videe svaki dan. Hvala vam što ste gledali, igraj se sa mnom i vidimo se sljedeći put.